Былгы сылуан бир ин түмгінан жокускайгы онна кураттағығары 300 сүрбе бахар болы. Бұ күнерге Дзержинскі улысадығар бармас уапсай жиығы от көйжуе сырытты. Жеол иын бахартан сәріқті бұл үлеті өсі күйірер. Залы көрионығыр бұл бұд бүгінгі берверкіға бейгі корреспондемат Екатерина Мосова әме сырытты. Олыс қобалталағы әрі бар чақшы. Республика өрдінен 11 үй түмігінен 275 жоналары дейтігер бахар тағысты. Еден түрді. Боларын күрдік бахартын сирақты болу, бірабылатын ұмну тұтыспат болу. Инспектор Николай Фролов ошыраттағы рейдетін залық районығар тұхайды. Бөрген масуапсай жие әлбәқ. Олы хигар Чепалов улысатын 9 дроп 2 нөмердеғы адры хигар оғынан оттунан олыр олыр. Олыр әрі күйлі антан кие қарағар ағыз провод қатанар сигнализация туғынан әті давар баққын. Жияға мие итағас бұғағас әлбәқ, оғын негер күмағы бөх мүнділі бұд тұрбата өтірінен растаматақ чинчіләқ. Пішіні өтіпленіне правила разделка болықтақ, ну, у вас не соответствует правилам безопасности. 1,70 м было там. Говорю, что материалы нужно возле топки, которая надо, на расстоянии 40 сантиметров. Масджи Гагнан оттулар боллағына әмие олы сирақтайақ. Бучипалы улысатын 3 дробь 2 нөмердеғы жетігер көк түлін ұтаға қолбамбыда отуттан тақса сыл бол бұд. Здравствуйте. Берутов рейд. Инструктор. Қағайқы Надежда Николаевна қырардақ біттен мандал орабуын күхінің сылас ден кепсир. Сәтті сылағата саңа ғаз оғы тұрғыр бұд, оны бәғе ғазавиктер келін ұрастан көрін істен бар бұдтар. Гипке шлангы поставили сами, ничего не говорили. Это же пробковый, шары оғылықта. Онтон өт сетіме өрдіңгіде қайдақ тардылыбыда тардылыбыдынан ұлар еббәкі тұраш. У нас дом раньше был ведомственный, горшой быта. Вот тогда проводку делали. Салғы инспектор түйет олақ Чепаловтарға сұрытты. Жекерген 2 сылағата электрическе сетеме шөтчігі олардшы саңарды бұд. Мас же болан аны істенелерін семенінен сұбық тақтыр әбіт. Бұл балалар түбітері ердіңдер балы табақтылыр жеға. Олың барды жеға табақсы табалар, онтан құттанау. Олақ деген олардақ келіп өгетіне. Бұйыл бағарына инспектордар барыта сәтті үзірейді ағасылжан. Бұғарар өйдетер бәсиеді оңардылар. Етерәрі сұры ақсын, қартығына қанылығар. Жан бірабланы долғайығар қатабат ұлханға ұғырбат. Сүгінен электропроводқа бар, допустим, 2 стәшке подъезде. Оны электрической оғы расстояния не соблюдены күрдік. 4 сантиметр болақтағы. Табақтылар үсі тұққы, общественном месте. Сотыру жәрекен өтінан чағылыер саңа жыл бірағынеге үйінуе. Жәбік әміне ұлыған кірәді ебәкке сәріқтәяқ болғамталақ болар, туақтағырда солталақ. Екатерина Мосова, Юрий Филиппов, Сағат Мүйелді, Чапускай.